A'r cyntaf i'w razzle-dazzlo yw'r razzle-dazzler ei hun, Guto Harri. Ni mi ddechrau lle ddechreuodd y siwrne i fi yn llythrenol mewn bywyd mwy neu lai yng Castell Hensol. A wedyn ar hyd gefn gwlad, cerdded hen lwybrau. I ni mi wddyweddu yng Ngwynllan y Llanerch. Sneb yn mynd i dorri chwys fan hyn. Mae hwn jyst i ni gael mwynhau y fro. A mwynhau bach o natur a cael cyfle i siarad yn gilydd, rhannu bach o fwyd, rhannu diod i gwneud y peth na wy'n credu yw hanfod sylfaenol bywyd. Wel, dyna ni. Hanfod sylfaenol bywyd amdani. I gyd mewn un wac. Mae Guto yn ei disgwyl nhw wrth drothwy'r castell hanfodol lle gafodd ei fagu. Paratoad perffaith ar gyfer ei yrfa yn hyrau dyrchabedig Downing Street. Bore da, Guto Harri yn dy drowsus gwyn. Wel, mae rhaid... Pyr a dilychwyn, fel ei ffrindiau. So, Castell Hensol, ac yn y tŵr na, o'n i wedi treulio 2 flynedd gyntaf yma wedi. Mae'n swnio fel joc bron, ond oedd yna dŵr yn y castell oedd yn fflat i'r meddyg ifanc. A'r meddyg ifanc yn ysbyty Hensol fel oedd ar y pryd, oedd yn had. Cael dy eni mewn lle fel hyn, wel, ti'n meddwl fi'n gweld mewn golau gwahanol? Oedd hwn i gyd yn ysbyty meddwl, ac oedd cleifion ym mhob un o'r adeiladu posh na. So o'n i'n meddwl sy'n neis i ddod nôl i weld y lle. Fi'n fascinated actually o'r ffaith oedd wedi byw fan hyn, cael dy magu yn castell, lot gwahanol i lle gefais i fy magu. Oedd hwn ar un pryd yn gartre teuluol Benjamin Hall, ac oedd e'n fwy mowr, felly nickname oedd Big Ben. A fe oedd yr aelod seneddol dros yr ardal a'r Parliamentary Commissioner of Works wnaeth gomisiynu y cloc anferth Big Ben. Mae Guto yn amlwg wedi cael bywyd diddorol iawn. Dwi'n meddwl mae o'n storiwr, so dwi'n meddwl gewn ni anterth. Ac i gyd fynd gyda'r castell, erwau o dir mwyn hela wildebeest a theigrod fentrau. Ie, pan ni fach iawn, oedd cwch rhwyfo'r y llyn ma, ac oedd dad yn gallu benthyca fe mynd â ni mas. O'n i'n wrth y modd yn mynd at yr ynys fach na, meddwl bod llefydd eraill i guddio ac yn y blaen. A pan ni'n hun, o'n i'n pysgota fan hyn, ac yn dal brithyll. Oedd e jyst gymaint i wneud, really. Hollol berffaith. Yr unig beth yn wahanol yw, oedd yr holl adeiladau posh ma fan hyn yn wardiau. Ac oedd rhai pobl, o'n nhw jyst ddim yn gallu byw ar ben eu hunain. Oedd ambell un mewn straight jacket, a wedyn o'n i'n crwt bach 7 oed yn redeg o fyty'r lle. Oedd dad a mam yn eitha laissez-faire, really, am hwnna. Sut ti'n meddwl hwnna di effeithio ffordd ti'n gweld y byd? Cwestiwn da. Cei bod e'n neud fi'n cyfforddus iawn gyda gwleidyddion. A wy'n credu y peth arall hefyd, o'n i'n byw yn ganol nunlle fel hyn, so o'n i'n bron o bod ddim yn sylweddoli bod bobl yn siarad Saesneg. A pan mes i'r brifysgol, oedd y tro cyntaf i fi sgwennu unrhyw beth trwy gyfrwng yn Saesneg. Ac o'n i sydyn rhaid mynd i'r coleg yn Rhydychen, ond o'n i sydyn rhaid goffo wneud popeth yn Saesneg. Oedd e'n eitha sioc i'r system. Des i mas o coleg a ges ti mewn i newyddiadura. Beth oedd y job mawr cynta ges ti? O'n i lwcus ofnadw, ond y foi yn y gog, Salen Rhys, di colli'r awyren i fy mas i Saudi Arabia pan oedd y rhyfel gwlf cyntaf di dechrau. Achos o'n i'n based yn Llundain. Ges i alwad ffôn yn gweud, os allu di fynd i Heathrow mewn 2 awr. Dim amser i baco na dim byd, just grab yr passport a mynd. A ges i 6 wythnos mas yn Saudi Arabia. Gyda lot o filwyr ifanc o Gymru. Tra bod milwyr rhyngwladol ar dir Irac, mae gobeith i'r cwrdiaid deimlo'n weddol gysurus. A wedyn i wlad yr Iorddonen a wedyn gogledd Irac, so ges i gyfnod anhygol y gyffroes yn ifanc iawn. Fel y gwelwch chi ma, y filwyr Iracedd yn gwarchod y palas yma, ac mae'n debyg y byddan nhw'n aros. Ond ydy'r wac yma drwy Castell Hensol yn ddigon o sialens iddo fy sgwni. Ti'n iawn hefyd, Tara? Mae'n bach yn bogi, dyna pam o'n i afod wellies ar, a dyna pam fi afod waterproofs ar. Oedd mam fi wedi dweud ger ymon, a mae wedi gweithio, so diolch mam. O! Dwi'n meindio'r mod, ond dwi isio i y trowsus gwyn na fynd yn fydur ar bryn diwedd. Ella fe rai fi jyst sefyll nes at fod, jyst neidio mewn pydl ar diwedd. Does dim hyd yn oed un splash ar y trowsus. A mae'r sgidiau dal yn edrych yn glân hefyd. Wyt ti'n reit o'n, Sian? Wel, chi'n o be? Oh. Amazing. Amazing. Ond i Guto, wrth i un drws gau, fe agorodd un arall. Oedd
hen ffrind coleg wedi gofyn I fi a fydden ni'n mynd I weithio fel os ydyn ennill yr etholiad I fod yn faer Llundain. A dyma ni'n dod at fe nawr yn dyn ni. Dyma fe, ie. Mae'n bwysig iawn cofio, oedd e'n boblogaidd iawn nôl pryd ni. Wy'n gwybod bod e nawr yn rhywun mae bobl yn ei gysau. Ddim pawb, ond lot fawr o bobl, ond nôl pryd ni, oedd e'n anhygol o boblogaidd. So, obviously, ti wedi cwrdd â pobl huge yn y byd. Pwy ydy un sydd yn kind of memorable? Wy'n credu un o'r pethau mwyaf cyfiadwy yw pan ddaeth Arnie Schwarzenegger I neuadd y ddinas I gwrdd â fe. A wedyn oedd Boris yn gweud, who's the governor of California now? Jerry Brown. Wasn't he governor before? Yeah, he came back. O'n i'n meddwl, na, fi'n gwybod, mae Boris wedi meddwl am shwt I osod y trap yma drwy'r bore. Do you think you might be back? A sylweddol o'na, ni'n union beth Boris eisiau gwneud. A nath e just sefyll hwnna, sgwario fyny I gweud, of course, I'll be back. I invented the line. Nôl yn I at y daith, ac maen nhw wedi cyrraedd ail lyn, a Guto yn I elfen. Dwi wastad wedi bod y diddordeb mewn unrhyw beth I wneud gyda dŵr, nofio neu hwylio neu rhwyfo. A un o'r pethau sydd wedi dod yn bwysig iawn I fi dros y ddeg mlynedd diwetha yw yr aren lau'r bad achub. So dwi'n gwirfoddoli ar yr tafwys. Mewn 20 mlynedd dwi'n meddwl, ers i'r aren lai fod ar tafwys, ni wedi achub 600 o bobl. Yn y ddwy orsaf sydd yn ganol Llundain. Ac os yn illai'r 1000 fyddai'n rhoi'r arian i'r aren lai felly. Ac mae gyda ge gyfle nawr I achub y blaen gyda'i bicnic. Dyn ni'n dechrau off efo brithyll mwg. Yes. Starter oedd y brithyll wedi fygu, oedd yn hyfryd, gyda lemon wrth gwrs. Dwi wedi penderfynu wneud kebabs cigoen, dyna fe I chi, yr briwgig. Bach o olew newydd. Wedyn dwi'n mynd I ychwanegu garlleg a mel. Mae hwnna'n edrych yn amazing, Guto. Mae dal yn competition. Ond I ddim eisiau bwyd fod yn rhy dda, ond oedd e'n really, really dda. Top marks am hwnna. Mae newid gario fo ar ei gefn, mae wedi dreifio fo Llundain I ddechrau fo'i. Dwi'n meddwl, mae'r gweddill o'n ni fatha, dwi'n mynd cael neu bechdan wy, wan, oce. Gwybod ar ôl cerdded gymaint fydde pawb eisiau pwdin. Dwi wedi gwneud cheesecake yr un. Mae hwnna'n hyfryd. Felly mae'n cheesecake lemon. Come on. Wy'n credu sut ti'n rhoi Guto yn rhannol anialwch yn unrhyw le, fysa fe'n llwyddo I wneud pryd o fwyd 3 chwrs iddo fe hunan, ac unrhyw un arall oedd yn gweld. Mwah! Yn fuan iawn drodd e, na, yn mw, achos mae'r llwybr wedi troi'n gors. Mae'n normal yn y top. Ydy. Sbio troed ma. Sut? Mae spec bach o fwd na, ond yn y mwd, y gan enwog. Wow. Da iawn. I nifer y bobl, bysa gweithio gyda Boris Johnson unwaith wedi bod yn ddigon. Est ti nôl? Oedd i'r job mwyaf caled wirioed wedi wneud. Dim amheuaeth o gwbl a pam oedd Rwsia er enghraifft yn symud mewn i'r Ukraine, oedd y ffôn yn mynd am 3 gloch y bore ag oedd y military attaché yn gweud allai patio ti trwyddo I rando ar sgwrs rhwng y prif weinidog Boris a Zelensky. Oedd e'n gyffroes ofnadw ag I fi, fel rhywun oedd wastad y diddordeb yn gwleidyddiaeth, I studio gwleidyddiaeth, I gohebu ar gwleidyddiaeth, oedd e just yn binnacle naturiol I popeth o'n I wedi wneud. Swn i'n dychmygu bod rei pobl yn gwylio hwn wan, yn sgrechian ar y teli, yn clywed ti'n cadw I gefno. Dwi'n gwybod bod bobl yn gandryll, ond mae gymaint o'n achos bod nhw'n credu bod hunan just yn eistedd fyna fel rhyw fath o ffigwr Caligula yn yfed drwy dydd. Oedd e ddim yn gweithio yn ddychrynllir o galed. Dwi'n deall y dicter, achos oedd e'n gyfnod emosiynol iawn I bawb, oedd e'n gyfnod anodd a poenus iawn I bawb, ag oedd lot o'r bai yn cael ei roed ar sgwyddau Boris. Felly, o'r holl bobl na sydd yn meddwl, siwd allan ti, siwd allan ni ddim. Mae fel gofyn I rywun sydd wedi seiclo drwy bywyd nhw I beidio cystadlu yn y Tour de France. Yn y diwedd, mae dylanwad prif weinidog gwledydd Prydain ar Gymru dal yn fwy mewn gwirionedd nag yw dylanwad prif weinidog Cymru ar bobl Cymru.
Felly mae'n bwysig ofnadw bod rhywun yn y stafell sydd yn gwybod am yr iaith Gymraeg, sydd yn gwybod am beth sy'n mynd mlaen yng Nghymru. Sa ti'n bod yn wleidydd dy hun, de? Sa ti'n mynd ochr arall? Y gwir yw bod rhywun gyda rôl fel oedd dy fi yn rhif 10 a mwy o ddylanwad na ystod am fwy o weinidogion, dwi'n meddwl. A felly mae'r syniad o fynd ar y meicio cefn ddim yn apelio hanner gymryd. Mae Taith Guto yn dod i ben yng Ngwynllan Llanerch. A wedi dod â chi wynllan i gael glas o wyn. So, wynllan a roddwyd dim gofal. Wow. Fantastic. Thank you so much. Wel, gwyn i Guto i fatio droses, ydy fe? A mae'n amlwg wedi troi mewn i ryw fath o issue bod fi wedi llwyddo i fynd trwy'r baw na i gyd heb gael lot o faw ar enillad i. Fel Boris, dim byd yn stico. Enigma, Guto Harri a'i drowsus gwyn. To, golwg pawb arall. Ond hyd yn oed mae sgidio fod dal lan. A be mae hynny'n dweud amdano fe? Diolch pawb yn ddod. I Gymru. I Gymru. I Gymru. Wedi bod yn lyflu. Fi wedi cael diwrnod really dda. Walk really nice hefyd, bwyd lyflu, a nawr ni fan hyn yn Llanerch Vineyard. So fi'n teimlo good. Pawb yn edrych fel sy'n nhw wedi mwynhau, ond a fydd Guto yn dal i ddathlu wedi'r marciau.